Дюкининым Сайдам Сахаджаном. Эхеги будет пускай бирини караот. Владимир Гаврилович Павлов. Беги сахабут сирин бир чулуу кихите. Сахамебир тарюттэчите, сударственный политический деятель, Кремльга кие улэрэвит. Беги чалхай гиды дулах футболы. Кини атынан, госикинни 12 жилағы тугар, Тюнжеске улысынан общественное пространство сквер ахылынна. Беги билген онны хаджавут, барарын бисиях бит, бегенден бирге болыр. Бастан биха унтарулуха так сувита. Олы нигар каста дагана бускюри проекты хатавут этер, эскизный план раварите. Ота хит это хок проектор, просто ман эскиздар балларите. Ам бастан ким аттыгар туда хатавут терде. Башкан нишрас кованнара сахами бил аттыгар. Ол кэнтэн джигнях тибет олар хочивитын нара аманнык жиджи аттыгар. Онда месте бубадак тарата, и того манна гаден тохтавут тарата. Ирулус Сариендер, он там был на проекте опыт. Участок под Кровавай, он на бюджет там была на защитной зоне Дайбипит, пожарная масса на Гален Тохтулларан Хайлара Гудду. Он учет там опыт. Он на том, видите, Бастан была на коротко эскизный проект на Гладди. А вот они там эскизный проект архитектор Гасагласуи Сегнер, Град Советка. Он на Курдук, Юсте Тетта Град Советка, Кирихаджипит, Каста Доллар Тарбупит. Памятник будет бумантан, манна, баста манна трубут, да? Он на трубут, он там манна трубут. Ага, у кого это хотят доллар я улардан. Согласование аспупут, он на бу, он отдох путьте. А то и все бетон, керамогранит. А то на бу освещение этими дедяхта. Он на бу детская площадка, зона куда мы будут, олар коленями не уларн куда. Ага, джоннар были оларн куда колено норо тюхедларн куда, он на бу скамейка лар тохтар дивкун. Ага. Бу благоустройство то есть мастерлар дулох тахтарандара хасит. Когда мы на волорг то нюхтар, когда нюхтар он на тарче бу. Видо дулох при Павла Владимир Гаврилевич нюхтар бу. Тох ки хите бити интерьергенде. Кучи ки хине яга сунтартен тер тахтула хитинда. Оно хане бу хабире дяга ини ки хите тун а татар спиера морбу китерени яга дяга. А. Ини солталах бу. А ути мен тесяре. Это бе вереме солталах дигине. Ох, Влади. Бем хунтар бун, кергенем имя хунтар ди. Кергенем хунтар бюджетне. Он на кутюту келер тахпна. А музей я варта бу Павла Владимир Гаврилович. Ол это он от туре тюд биге. Он на тие хеджем бу бисистам де Павла Владимир Гаврилович тен ки бара бит. Олар хеджу бит бит. Ман на тух общественные политические деятели бара бит тен. Например, Москва гатиен. Кремль гатиен лили хеджу ки бара бит тен. Буде ревнеттен ден да. Биде джулам де. Он то ол хавол хаттым билем. Он там был уже улата не стамай. Джоннар дун кепсидер булак битти. Он на бу ман бихитин бихак кемлес бита хаявата дин кепсидер не бах кейте сидим. Исторический хирам отдаванди. А, ты. Ты чего я хата бида джулака проект он дун чей булла. Он на неги не мега делится. Ага, махта. Бастатан туран, конечно, бу сквер дин нагалхан. Улахан накатылдыр. Мен общественное пространство дейхім барын. Ол өбетері сақылайды қаттан. Нейлене аған енсі не нәрсері болды әді. Ол құрдық, бұл Владимир Галович бұл местетін, памятнігі тұру местетін, бұл сені нәрсерін местетін. Мен өдірбінен олыс ұратты сағыла біттірі дейкпін бағарабын. Мен бұл үлілен сағылық біттін, ағайық сұллағыта. Бу Михаил Викторович Никифоровтын, Алсагана кине министерство имущественных отношений лидерите, Иван Николаевич Николаевтын, Сунтарулугун главный архитектора, варианты ритан көрбепит. Мен бастыкка туран билес аныр бидан билес саха мебелге кине өрсөл директор дэвите. Олен ол рукку местетин көрдүлдерге рукку ылыныларга Севийская армия улучшить эти мебельные фабрики так или иначе варианты бадар это хэ. Хас бидди памятник были то крысостыхтах. Меня надо нам были манна свободный сербар день кейтурорен кейспет. Олин была она были то куда нертан баром мы был кине олор хаджибит сирин диетин районун игер чугасты турорухка ден бу карасити сир булам курбипит. Конечно, сире тох рахан хос были состояние лахате. Во-первых, рахан хос, во-вторых, были
инерия осырда, хирда, она турнирная, тепловой сеттерин барадылар. Олеген тух проектировщикка, сүрда ирахан біле условияларын хадайшылар туралар. Тутачыга даған елек қанады. Ану, ден көрбекке бұл, эти ирахаттартан күттамаккара бұл сунтар олуғын туга предложение ылынаннар, бұл варианы бігергетеннер. Этенне бұл бұйылыттан үлі түміктеніне дейкін бары. Сен общественное пространство проектирге табу инекетин тухтен эти политические деятельдер сквердер эти нек общественное пространство ларетан каркейдэх павитник турар тухра че благоустройство бар скамейкалар баллар урна деви кудыкте. Оно кетен көрдүкке олок ким даган биле сылжыбат келенинен алар боттор дихм барыбын булакан эти браниктерге юбилейне даталарга сылай келен биле себекке ураллар че ол омнерен алар көрдүк булгандыксыр хеп олин булана бу общественное пространство игер беги эти ого оңюр кракейде булдар ого оңюр маннек элементтерин Турортар бұл бұтхеп. Велосипед білі парковкатын қолабыра оғылар. Қынларағаны білі әте районы мұстархеддері оқ болуына келіндер. Оларын мұрхенненен айықтарын шеп дейін ғана амыт. Үші бір ұратыта дейін бұл ұманлық пространстволар турар сілдері. Бұл тұлылдыр әйкетегер тұлылдыр сілдерін бірге сайынырықтақ. Ол құрдық. Эти Чернышевского 4, друг один день, где это гартураран бегитынан. Эти жилой дия Албургар, эми улегитилды бута программа нынге. Алаты кильнер асфальдарын, кильнер детская площадкаларын, эми бу корот бюджетын атыттан. Бу бейл тух ремонт бар бута, уле бар бута. Алаты комплексный динаторар, колавара бир уле, атын үлені сетерен бері деқпін бары, анық болықтақ. Мен әппедім күрдік фунтар ұлығын жағалтатын ұрағынан бұл бейек әпшестінің пространства бар болды деқпін бары бұл. Көрікке осының үнек сенінер хеддері федеральный программа үбілігінен оңырауатшы бұл. Олады олыған объекттердіңнікі тіксендер. Например, талы, көр, бұл парк Победі білін тұтылда тұрар, аны тұран сайсар көл бергемен ұғылықта. Әті ұлықан объекттер әті программаға тек сектерін сөп. Аны тұран программа поддержки местных инициативтен әті Министерство финансовтыңғы мечуі бай программа бар. Ол программаны қырас оғыз, жоғыз оғыз нәхіленіне өйәбіт бапурыстыра оны көрілілер. Бұл бігіргетен әттіққа бұл бұйылғы 5 үнді қырқы әпшесіні пространствымен бар болды. Онтағынан бір жылой дейіл бұры, онтағынан солдыр оңыралдыр, капитанер ремонтыр оңыралдыр. Бұл түгінден туғанан әтіқпін бары бұл әйілгі ғылағы заявкалар білейінеме қомылды тұралдыр. Онан әйіліне оны активіне күттен сөптен әтіқпін бары Атын бұл Павлы Патының әпшесінің пространствының ұлаққа болдағына кені әме атын қайысқа болыр. Бейгі біне бюджетіне дейін алады бюджет қатшытын тұтып аққа атын ұлыстар тұқтырын, үптерін тұттамыд бұл маңнек қоры тегер сенінер сирейім оңырар болып бітті. Олады бәйбі баланың мұт маңнек местелер біт тағынан үші. Тоқы бір үшуесі ғаннақ ұлыстары кетті үлі әміт маңық әпшесінің пространстары әлбеті тұрықты ақып біт. Ата Владимир Галыш Павлов тен аттан босаға нұр отығар бір жалқай кейінден мен сен алығын бастатан тұраны тоғай таққа кене саққа нұр отығыттан
Дойдусебер Москвага бу партия кинкомитетигер сакалатан төдүскү үлөлөбү кеи болар. Эти бириттине. Эккине хатта бул Димгош Павлов осунун бета эдер. Эдериттен бу салайрулага таксыбык кеи болар. Ол тогоди боллар кабастан тоан кине бу үйөлөгөн битерет таганы. Оскола учутулунун онтон турган маятек оскола директоринен анар онтон комсомол салайрулетер ананар. Сүйтбе сеттагар кине орион кинке тух партия орионун эки секретарынан ананар сүйтбе тогусагар уже тух бастык секретарынан ананар. Анан кине эти биян тогусулакка болар. Анан бу олсагана сүйтбе тогусастаг орион халаячта диян тон сууга бите болу, то багар баалар бите болу болан баран олакка. Менен дабеппин. Он тогда, кине уже был орионга усил улетягатен, он тогда дальше карьера ты уйдет камбарар. Эти мы холоры хагланит не тербаллах пна, он тогда бемет тунен тербаллах камин бладим говишке холоры того никак лака сахами блинга. Улетикер битем, а улетикер бер, то бу бладим говиш, а таки нонна, жанна уже тон уже билди бит кие баллади, индиганан кине холетикер бер, нахат олларетем, ман кине тенет багатен уйретеретем. Кинене кетта амгусая агсылыпту бир телитта алтын бу борусту специалист электриктен бу телитта главный инженер бадыл үнен таксыпты. Анан бу холбур Владимир Галевич мен олукпор оттон булахан туго сабыдылган бу кинен мен сын алыбын. Тоя такка кине холбургар кине салаер ниматыгар үлелен үеренен кенники то бием бу салаячы болуп барат то практически бу Владимир Гаврилович Меха университет кутуп болгон. Эмнен анан колубура кандык багарар университет көрүнүппүн агар кине туун дейкпин себеби кине осколатан аспаппунан кийин туттаган. Антон Владимирович осуянан олоон чертитин алан кордакка бу этен аспатын көрдүк бу улуу район бастыкы секретаринин үлелән баран 3 ел кеннеттен манна бу үерек министринен ананан келдер. Бу үерек министринен эми үрүлләбәт тан үдүмдән 3 ел күдүк министрдин бигалаты ол кеннеттен кинене бу анан менен ал хакка партия кин комитетигер үлеге айталдар. Эннең анан бу кине партия кин комитетигер 5 ал хакка 5 субъект инструкторын бүгетнен анан менен дәте бу үлелер. Олак катуну инструктор үлетэ деген бу 5 субъектке бүтүнү экинден үлөрөн камнастырын батын контролдуу үлөлөр. Онотон мен үйдүбүнүн эмгек кадры олакка күчкө билем дилер эт партия аны анын кине эрдеттен бу республика бу иникетин сайдыты береме бир белемден айдыр кадр болот. Бу Владимир Гаврилович Овсайынан бетин тугунан салаяр Кыганан этен гадылы республика бир самый бедин салаячылардан биндестирет. Отон эти элбэх мандык политической каванна кисиелер ген болбуттарын ону то бары син өйдүйлер билелер. Онан то бу кине партия кин комитетлерге бу Никита Сергеевич Хрущев команда тегүрөлөбү кеи болор. Онтон отон Никита Сергеевич Хрущев кенеттен Денис Брежнев келбетин кенне. Онтон эми кадровайын улар ийлер терелер бардыктары дегенден бул кине сага сергертенден келем бул кыры бир эме каса самин университетин омбиячтынан оттон обком секретаринен Гаврилович Ищерябка үлелер. Онтон же бул үлелен камнан тебетонда игнарас мындык сүйрөндөр кепсетилер игнарас политический кабаннак кисилер баалдарын аны учоттук канады. Эмнеңден кине бул обком кенеттен бул добрыгыны промышленность министрінен ананар, әмен самый қалылақ министерствоға ананан кеннеке ол министерствоэтін үддікті әмін атағарын көхенден бұлағы ұлан социалистическі көріктегілерінген бастан. Онтон бұл тәреттәттен министерствоэтін бұл Горисполком, тоес бұл Джекуска Корет анығы өттінен мерінен, олаққа Горисполком председателінен ананан әмен бұл Джекуска Коретке әмін қаманына қылын етар. Эти жүгүскө корот алыктаактарын эдерсетте билбете болу гүнөн баран саамы элбек көгөр дүлөтүн пытыл димирис Павлов болар бу жүгүскө корокка бу колу бар эти Дзержинска болсо көгөр дүтүн бардын кин олот. Ол хакка
бу мас еще дигуем этот тухан да кастер дианурен бахтарета, он нам тебо именно бу кого дулетен, именно этот тун, кине куске улелен саглават кинем биллер. Эл бахтас объектора тутуга сылай видео школаны холобрабити ушнемен да школа, эти залы которые школаны, кине тутан киллерен турат, олох кылгаскеми, бир хылыкай батнан тутан киллерен турат. Вот, анан әлбәқ бұл от энергетика проблемалары бағаларын, оны соқын оруға, сол тұтуыта, че бұл үш әрекілі егереме үлілән қамнан, өзі көске көрат осынан ендеке үлетеге қамты сайдылақ. Бұл әргер әлбәқ қыладын келден бек. Жолғаным мағында те, әтелді бетін көрдік политическай, бұл постар туралар, оны табы кене кандидатскай, олаққа кандидат экономических науқ бұл бұтын, оны әлбәқті ұтастанлар әтін те, исторический хаос вопрос, и негадан кенене бу улететтен тоқтатанлар, эми үңсүү қарсы болан, бу саамен бир қаллақ тарихта қасақа, олаққа мебелне фабрика дем болары болум, кыра тарихта болады. Бу Россия Советский Союз кин комитеттер үлләбеке, онны кыра тарихта ананын үлелей бар. Онны тиген бу, конечно, тарихта тигер олаққа аллақ тарихтені тұтан кәнінеке тұрның бары білебет болса қамия бір көрдік. Өзді астын унитарны тарихтеті, онтын кәлін кені ұжа бар бірін кен ақсанені болды бұл тарихті үрдік тағыма тақырды көрді кені күш көлелер. Аны бұл Владимир Гавриевич тұны бәті әтін тұрар. Меген қолы бұра бұрысты әді қачығарының бұттары болылар. Мен сағымы үшігей қачығарқа сағымы үшігей қатеріне мені болықтағады деген ондық бәті әтірді. Бегіні күтті қолы бұрайдар специалистері кәпсет етігер ғанына табу кәлін бәті бұл аңа үргінішіне сығырны ғылар кербіттерін кәніне әметірді де білген көңір олық кәлі кеге қайнақ бағарар үлілән қамына бұл сайдар байар ұслу бәті деген кәлі деген наға бір өттінен үйерер әті ғанынатын малы әдерім әбіті болылар демін бұл олыққа үстісі шөйді қайдалақты кемелі ден ондык бәтін санатын етіреді. Мен бәйім үлі қарақ бұдан көрбіт қолы бұл бұнын әтек құмағар бұн, түгінші 912 ғылға қытымен мен оруын үлі келерім ғана олаққа сақы мебіл тілдеті. Италия ғысынасты түгін күтті ана менен бұл итальянскі әмбрудованияға контракт өсін тұралар. Оны бұл туық сабыс саңа сұйық тұтылған келбіт. Оны олаққа мені дүйімінеті бұл Саха Сирин правительствата, Михаил Ефимович бөәтчі жағалынан деққына да бұл контракт өстерді олаққа валютаннан сыстаба болыққан 3 миллион доллардағы олаққан контракт өстерден тұр. Ол контракт чертетінен беге Саха мебіл бітігір әлбіқ саңа передовой олаққа түбеге қағандың көрбетіқ тоқты кеге астынар мебіліне абырудымайта алын тұрар. Иннегенен бұл сұйық тұтылдан кейлерегер олық түрген тәтімінен бей сұлығынан саңыз саңа сұйық тұтылдар, онны сабыз саңа омұрудығын екілен тұрар. Оны бұл беге сақамен білдірікті тегер. Лүгендәк үшігей саңа автоматизированы компьютеріне әтінгілі кейі төбетігер олаққа баппат технология келін үлі әкелін тұр. Онатын бұл Демингович бәйті иннекеге сайдыға олық тұқ бар, бүтінгі ханатын бартын болым білерді. Оның қолы бұры бұл беге әдір специалистері олаққа кені ана мінен бұл омұрудығанына қайындақ өлеттерінге, қайындақ өрімінінге, еген ана мінен бұл беге өлеттері қолы бұры Италияға еден стажировкалатан тұрар. Иннегінен бұл қолы бұры беге барамыд онына бұл ана мінен бұл кеннет технологиялар, кеннер омұрудығанылар стажировка баран қолы бұра, олық бұғатшы кеге ол атым болан келерді. Оның тұның ұқсайынан кене бұл саңа технологияны олыққа келдер бітінгер, ото бұл кене Саха Республикатың көзләсіні приметін лауреаты болан тұрар. Саңа технологияны олыққа келдер екен. Ата көтті беге Магнеге президент Михаил Ефимович Николаев Владимирович Павлов вообще үтетін, үлетін қамдаған, жуаттаған, сығын алан тұрын кеніне бұл Саха Республикатың Құтығы Құлыс орденінің кабалерін бастығы орденінің кені алан тұр. Кәлінің дағаны бұл Владимирович
Владимир Гаврилович, борто дойдут там, а то что толстон, толстолака, а то не знаю, он из кунгер сухо будет, ровно, сеттон сахан было исконуин. Охак то на, кине а то не видите, где беги, магнаги президент Михаил Фимич Николаев, анал, в яхтахарн тур. Бо тохтен, а Владимир Павлов, а тот увидите тут. Оно так как пулнар баллар это, олкодук бо сахами бельтеритетин кинат на натир тунан пун бар это, бо дюкуска коракка улуса, а тот ингерих кадин бар бол бар это, сквер памятник тролу кадин. Он то начинает идти вверх сум таргем, и он уже хабаннах улетел барантрал. Холора, холже хол то он то услака сум тарлун улагна халалтта. Я говорю Георгий Петрович, бахалгета улака, кинем бахари улнаннар, бу сум тар начальник скотер кинатни грантраллар. Он икте нче улака улатни грант баран, ось бу анан боскулата гербюс анан турорен турабут вот сонтарне хелегареме анан менен бу Павлов улусата ден анан туралар музей терен туралар чабосунан бетин олугар туреб тулу сонтарга кина үзетитиде хин толру отан барта баран тур то бу кеннеки биге жокуска корак бу кине үзети кине атын үзетиге бу сквер памятник оңрогунугар Эльбехотан, Эриндери, который стюбит, то как проблема ларда балла, то он нам матами блин, эти хумара, он был. Все-таки кини, Итан Тахарбат, Олаттара, специалистара, кини, Интюхан, Интюхан, но все-таки бумана, бу практически, Иркем была марам симбирти, Хадли, Седемит, блин, она меня, бу Искивир, он кини памятника, Буджукускайга, Турдеден, Маннатон, Бухатче, конечно, тех Канада, сюннен, бу кине бинге улелебит, кине идан тарбит, волаттара, кине кадан дара болалар, вонатан саме ойебит, это биеге улуспут, халаттата сун тарлун салаттата болар, бу анатолий Васильевич Григорьев, бахалыктах, эме кюскулелен, бу духпутун, уйетити бапурухан, син дабатча селген сетен, тюмик тәтибит. Маннатан тех Канада, бу Владимирович Павлов, аймақтара бинге түрәбит, терен, Джекен Геттереми, манна активный кеттин, Лывит, Балрин, Тенча, Икетенча, Сюрбе, Лака, Кини, Кини, Туон, юбилейный мероприятие, Лывит, Бу Анамина, Кини, Гатахсан Турар, Мулаймаш Павлов, Туонан, он на Мехатан, Бухатчи, Кини, Уитет Туонан, Эльмах, архивный документ, Кахалан, Кека, Бу, кейінгенге атаққа-атақ документтер ген таққан таққаталан туралан бұ кенеге үйетеді дегер. Онын сорық-сорық жандырында жа білбіптер болу, бұл түхенді дағаны Владимир Павлов. Бәтін білемет дегер ұрақан балығын яқы кейді әдебіттарын туғынан онына кенеге ақтылылар балыр. Онын мен сана бұл Владимир Павлов оқсайынан кене туғынан үйетеді дегер сен дұбытша қабанына ойла барында, оңғынан мата те кене бәйті бұл ортада жүттен бұл сақамия бәрінгі үлі дейдігер
кинини доводчатан алхана халалта даганы депутаттан даганы республикаттан билдер кустеджана ара билдер репортан блинги биремя конечно кинини билдер кара кихин доводчагаяте жинети хумбараун тойда кан ан келен алаячилар ону шундук билбеттер алда боллар мен сана бар болдыңыз Павлов колобура кини улугун тугунан улан кордокко кини сүннүнен үксүн үлетин боп үле Дене тох эротуп пакеги болар, онна кене бу республикатан сайдетигер жанын сакан орота офсайнан бу индике сайдега кайнак барыктан туунан отан кайнак сайдыктан туунан элбектик сыртын берин үлләбеки болар. Чынышевский улуса бир общественное пространство на нәсе байда Владимир Гаврилович Павлов ата аттанна. Манан бири бит түмүктенер Каскинаев 11 арчастан Бужакуска бирини көрөп бүтүн. Умнуман көрсө хадири.